Le petit chaperon rouge de Charles Perrault. Il était une fois une petite fille de village, la plus jolie qu'on eût su voir. Sa mère en était folle, et sa mère grand plus folle encore. Cette bonne femme lui fit faire un chaperon rouge qui lui seyait si bien que partout on l'appelait le petit chaperon rouge. Un jour, sa mère ayant cuit et fait des galettes lui dit « Va voir comme se porte ta mère grand, car on m'a dit qu'elle était malade. Porte-lui une galette et ce petit pot de beurre. » Le petit chaperon rouge partit aussitôt pour aller chez sa mère grand, qui demeurait dans un autre village. En passant dans un bois, elle rencontra compère le loup, qui eut bien envie de la manger. Mais il n'osa, à cause de quelques bûcherons qui étaient dans la forêt. Il lui demanda où elle allait. La pauvre enfant, qui ne savait pas qu'il est dangereux de s'arrêter à écouter un loup, lui dit « Je vais voir ma mère grand et lui porter une galette avec un petit pot de beurre que ma mère lui envoie. »« Demeure-t-elle bien loin ?» lui dit le loup. « Oh oui !» dit le petit chaperon rouge. « C'est par-delà le moulin que vous voyez tout là-bas, à la première maison de village. »« Eh bien, dit le loup, je veux l'aller voir aussi. Je m'y en vais par ce chemin ici, et toi par ce chemin-là, et nous verrons à qui plus tôt y sera. » Le loup se mit à courir de toute sa force par le chemin qui était le plus court, et la petite fille s'en alla par le chemin le plus long, s'amusant à cueillir des noisettes, à courir après des papillons, et à faire des bouquets des petites fleurs qu'elle rencontrait. Le loup ne fut pas long à arriver à la maison de la mère grand. Il heurte. Toc toc. « Qui est là ?»« C'est votre fille, le petit chaperon rouge, » dit le loup en contrefaisant sa voix, « qui vous apporte une galette et un petit pot de beurre que ma mère vous envoie. » La bonne mère grand, qui était dans son lit, à cause qu'elle se trouvait un peu mal, lui cria « Tire la chevillette, la bobinette chéra !» Le loup tira la chevillette, et la porte s'ouvrit. Il se jeta sur la bonne femme et la dévora en moins de rien, car il y avait plus de 3 jours qu'il n'avait mangé. Ensuite, il ferma la porte et s'alla coucher dans le lit de la mère grand en attendant le petit chaperon rouge, qui, quelque temps après, vint heurter à la porte. Toc toc. « Qui est là ?» Le petit chaperon rouge, qui entendit la grosse voix du loup, eut peur d'abord, mais croyant que sa mère grand était enrhumée, répondit « C'est votre fille, le petit chaperon rouge, qui vous apporte une galette et un petit pot de beurre que ma mère vous envoie. » Le loup lui cria, en adoucissant un peu sa voix, « Tire la chevillette, la bobinette chéra !» Le petit chaperon rouge tira la chevillette, et la porte s'ouvrit. Le loup, la voyant entrer, lui dit, en se cachant dans le lit sous la couverture, « Mets la galette et le petit pot de beurre sous la huche et viens te coucher avec moi. » Le petit chaperon rouge se déshabille et va se mettre dans le lit, où elle fut bien étonnée de voir comment sa mère grand était faite en son déshabillé. Elle lui dit « Ma mère grand, que vous avez de grands bras !»« C'est pour mieux t'embrasser, ma fille. »« Ma mère grand, que vous avez de grandes jambes !»« C'est pour mieux courir, mon enfant. »« Ma mère grand, que vous avez de grandes oreilles !»« C'est pour mieux écouter, mon enfant. »« Ma mère grand, que vous avez de grands yeux !»« C'est pour mieux voir, mon enfant. »« Ma mère grand, que vous avez de grandes dents !»« C'est pour te manger. » Et en disant ces mots, ce méchant loup se jeta sur le petit chaperon rouge et la mangea. Charles Perrault. Le loup de la 135e de Rebecca d'Outremer et Arthur Leboeuf, épisode 1. Hé, Chili Vince, mon vieil ami, encore là? Mon prince, tu vas t'user les yeux à regarder les passants comme ça. Allez,
Fais-moi une petite place. Il y a bien du monde à se promener aujourd'hui. C'est dimanche, tu me diras. Oh, regarde celui-là comme il est beau. Le petit rouge, là, tu vois? Il me rappelle quelqu'un. Moi, à son âge, j'allais tout comme lui, en rouge, aussi beau et tout pareil. Rouge des pieds à la tête et de la tête aux pieds. Tu te souviens? Pantalon rouge, chemise rouge, maillot rouge, chaussettes et souliers rouges. C'était du temps où j'habitais là-haut, pas loin de chez toi, dans ce quartier pas trop rupin. Des dollars, il y en avait pas trop, mais pas moins que chez vous autres. Moi, j'étais pas malheureux pour autant. Rien dans les poches, mais rien dans la cervelle non plus. J'avais pas de soucis, quoi. Je passais mes journées à rêver. Ma mère, la pauvre, du temps pour rêver, elle en avait pas. Souviens-toi le jour où on s'est croisés pour la première fois, toi et moi. C'était dans une rue où j'aurais jamais dû être. Ma mère m'avait envoyé chez le vieux Johnson, le grand-père. Tu dois te rappeler de celui-là. Il y avait 2 ou 3 choses à lui porter, mais ma mère, elle avait trop à faire. Alors elle m'a collé le paquet sous le bras. Il y avait pourtant un sacré bout de chemin jusque chez le grand-père. Ah ça, il habitait loin, le vieux Johnson. De l'autre côté de la forêt. C'est vrai, cette ville, sans rire, c'est une vraie forêt. Rouge et grise, et bien profonde avec ses arbres de briques et de ferraille et ses grottes de béton. J'ai toujours pensé ça, pas toi? Moi, je l'aimais bien, ma forêt grise. Ma mère, elle s'inquiétait. Fais bien attention, ne traîne pas, le chemin est long, ne t'arrête pas en route, et surtout ne parle à personne. De quoi elle avait peur, ma mère? Que je rencontre le loup, peut-être? Moi, avec ma tête vide, tout ce que je voyais, c'était que j'avais une journée de balade devant moi, à flâner et à fouiner, à ramasser des trésors. Finalement, ce jour-là, je l'ai rencontré, le loup. Je veux dire, oui, Chili, c'était toi, Chili Vince, le loup du quartier. T'étais de la grande classe, et plus vieux, et plus grand, et plus costaud que moi. Ça m'impressionnait, alors il n'y avait pas à discuter. Ah, mais je le regrette pas, tu sais. Parce que si j'avais pas croisé ton chemin, peut-être bien que tu serais pas ici à m'écouter radoter aujourd'hui. Enfin, à l'époque, tu avais su m'embrouiller avec tes belles paroles. Rappelle-toi comme tu m'avais filouté ce jour-là. Je sais plus trop ce que tu m'avais promis, mais moi, je t'ai donné l'adresse du vieux Johnson. Alors tu m'as proposé de faire la course avec toi. Faire la course avec Chili Vince, le loup de la 135e. Ça valait la peine d'être vécu. Le loup de la 135e de Rebecca d'Outremer et Arthur Leboeuf, épisode 2. J'ai fait tout ce que tu m'as dit. Passe par en haut, moi je passe par là-dessous. Le dernier chez Johnson a perdu. Et hop, t'es parti sous terre. Ça m'allait bien, parce que le métro, j'aimais pas beaucoup ça. Moi, j'aimais la lumière, le ciel, le monde et la rue. Oh, et dis donc, j'en avais mis du temps pour retrouver le vieux. Au début, je pensais bien gagner la course, et puis après, les lumières et le beau monde, ça m'a tourné la tête. Pendant que tu filais chez Johnson, moi, j'ai traîné le long du parc pour regarder toutes ces choses qu'on voyait pas trop dans notre quartier. Toutes ces voitures, Cadillac, Pontiac, Buick, Lincoln ou Chevrolet Bel Air. Oh, ça brillait. Et la ferraille, toute joufflue, les phares levés comme des sourcils étonnés. Des bijoux de chrome, pas vrai? Je pouvais pas laisser passer ça. Fallait que je caresse la tôle. J'ai tourné autour des engins pendant un moment. Il y avait à voir, tu sais. Bien assez pour oublier le grand-père 5 minutes, et même bien assez pour t'oublier, toi, Chili Vince. Après, j'ai filé en biais sur Broadway. Broadway! Et là, on pouvait s'étourdir un moment encore, pas vrai? Ah, Broadway! Mais toi, Chili, Broadway, ça t'étonnait plus trop, pas vrai? T'avais bondi de ton trou, et t'avais couru sonner chez le vieux Johnson. Tu m'as jamais trop raconté ce qui s'était passé chez le grand-père. Je crois que le vieux, il n'a fait qu'une bouchée de toi. Dis-moi,
T'avais quoi dans l'idée? Tu comptais bien lui barboter quelques billets verts, pas vrai? Moi, j'avais pas passé le pont qu'il t'avait déjà remis droit dans tes bottes. Tu en ris maintenant, mais à l'époque, t'étais pas aussi fier. Chili Vince, le caïd de la 135e, s'était fait tirer les oreilles par un grand-père. Il s'en était pas laissé compter, le vieux Johnson. Tes chaussures à bout pointu et ton joli chapeau en poil de chameau, ça n'a pas dû l'impressionner beaucoup. Quand je suis arrivée, il faisait nuit et j'avais les mains vides. Le paquet de ma mère, avec la galette et la crème, j'avais dû le laisser sur le capot d'une Cadillac de la 5e avenue. Moi aussi, j'y avais eu droit à la leçon. Alors, on est reparti la tête basse et les oreilles rouges. Vite, le pont de Brooklyn. Vite, Broadway. Vite, le long du parc. Vite, retrouver la maison. Il faisait nuit noire et c'était loin, nom de nom. Moi puni, toi penaud, 140 blocs à monter, toute la forêt de Manhattan. Et plus de métro. Ah, on a eu le temps de faire connaissance. Ça oui, on a eu 4 fois le temps de devenir les compères qu'on est. Enfin, je parle, mais il fait presque nuit. On va encore se retrouver tous les deux à sillonner les rues dans le noir. Rebecca d'Outremer, Arthur Leboeuf, édition Seuil Jeunesse 2008.